Ioba pene 17. Nō te hāmani ʻino o te taʻata nei te feiā i pohe, tē ʻōpaʻi ra Ioba i te Atua ra. Tē ravehia nei tāʻu vārua, ʻua mou nā mahana nōʻu nei. Te mau menema anaʻe ra tē tiaʻi mai iāʻu nei. E ʻere ānei tei pīhaʻi iho iāʻu nei te feiā faʻaʻino mai? E ʻere ānei tē hiʻo nei tāʻu mata i tā rātou faʻaʻino? ʻA faʻataʻa na rā i te tahi pāruru nōʻu iā ʻoe na. ʻO vai te taʻata e rave mai i tāʻu rima? Nō te mea ʻua haʻapōurihia e ʻoe tō rātou ʻāʻau, e tēnā na, e ʻore ā ʻoe e faʻateitei ia rātou. ʻO tei parau haʻapaʻia noa i tōna mau taua, e tae roa te mata o tāna tamariʻi ra i te ʻere. ʻUa faʻarirohia vau e ana ei parauraʻa nā te taʻata nei, e ʻua riro vau ei hiʻoraʻa nā rātou. Nō reira i mohimohi ai tāʻu mata i te ʻoto, e ʻua riro tōʻu nei huru mai te marū ra. E māerehia teie e te feiā parau-tiʻa ra, e tiʻa te feiā hara ʻore i niʻa ra, ei pātoʻi i te haʻavare. E tāmau rā te taʻata parau-tiʻa i tōna ʻeʻa, e te rima viʻiviʻi ʻore ra, e tupu ā tōna itoito. ʻĀreʻa ʻo ʻoutou atoʻa na, e faʻaineine e haere i tēnā na. ʻAore roa e taʻata paʻari i ʻitea e au i roto ia ʻoutou. ʻUa ʻore ōʻu puʻe mahana, e tāʻu i ʻōpua ra, ʻua ʻore ia, e tē manaʻohia e tāʻu ʻāʻau nei, ʻua taʻa ʻē roa ia. ʻUa haʻapaʻohia te ruʻi ei ao nōʻu, ʻo te māramarama e piritia mai te pōuri. Tē manaʻo mau nei au i te ʻāpoʻo ē, ʻo tōʻu ia ʻutuāfare. Tē hohora nei au i tāʻu roʻi i roto i te pōuri. Tē parau nei au i te tāhuti ē, ʻo tāʻu metua tāne ʻoe, e te toe ra, e tāʻu metua vahine, e tāʻu tuahine. Tei hea tōʻu manaʻoraʻa i reira? ʻO tōʻu nei manaʻoraʻa, ʻo vai tē ʻite atu? E reva ia i raro i te ʻūputa o te ʻāpoʻo ra, e i raro i te repo tātou e ʻāmui atoʻa atu ai. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.